Pali funso limene anthu ambiri akuzifunsa pa social media. Akuzifunsa funso lakuti kodi ku DPP ndiye kuti kwalowa chipasopaso kapena kodi sogolo la DPP ndiye zikhala motani potengeranso ndi Alfred Gangata. Nkhanizi zili mbwe pa social media potengera ndi speech imene mkuluyo anayankhula. Koma bwanji mulole kuti pano tichite analyze tione kuti kodi ku DPP zinthu zikuyenda nanga mmene tayambiramo tikafika 2030 tonse tili limodzi. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Speech imene analankhula Minister of State yemwenso ndi Vice President wachipani cha DPP pa Central Region komanso MP ku Lilongwe, Honorable Alfred Gangata. Anthu ochuluka akuti speech iyi mwina ikuonesa kuti ku DPP kwalowa chipasopaso. Mukuyankhula kwawo Gangata ati ino ndi nthawi yoti anthu amene anamenya nkhondo kuti chipani cha DPP chiwine akuyenereka kuti adyerere, osati anthu onse amene ndi adyera amene kunalibeko nthawi yonseyi. Koma kuyankhula uku kunaoneka kuti ndikosiyana ndi zimene President Mutharika wakhala akunena. President Mutharika atangowina wakhala akunena kuti inoyi si nthawi ya mapwando ayi koma ndi nthawi yomanga ziko. Ndipo kuyankhula kwa Mutharika kumeneko kwakhala kukugwirizana ndi zimene akuchita chitengereni boma. Mutharika wapanga filu ma position a boma ndi anthu amene ali competent komanso ma professionals, anthu amene ali ndi kuthekera kwa upangiri, anthu oti akhonza kuthandiza kukweza Malawi, anthu ambiri oti zimene akuchita akuziziwa. Koma zimene wayankhula Gangata pa Chilimampunga ground ku Mtandire ku Lilongwezo, anthu ena akomati ndi zamkati mwachipani ndipo ndizovuta kuti anthu amene si achipani cha DPP azimvesese. Gangata anati atuma anyamata awo kuti akatuluse anthu onse amene Mutharika anawasankha kuwayika mu ofesi, ndipo anati fetereza waulere komanso chimanga cholandira akuyenereka zipindulire anthu amene anavotera DPP komanso anthu amene amasatira DPP okha basi. Izi ndi zimene anthu ena akumati chilipo chimene chikuchitika ku bomako, ndipo ku chipani chawo cha DPP zinthu zikhonza kukhala kuti siziliko bwino potengera ndi mmene anthu ambiri akhala akuganizira. Ndipo zinthu izizi zikuyenereka kukonzedwa nthawi isanathe, ndipo izi zikuchitika ku DPP si zinthu zabwino zokuti zimayenereka zizichitika. Gangata anapitirira kunena kuti alipo anthu amene akumanama kwa President Mutharika ndi cholinga chokuti apindule pomapereka ntchito kwa anthu amene sanali nawo nthawi imene anali ku opposition. Tisayiwalenso paja kuti Gangata sapsatira poyankhula, iyeyo amangonena mmene zinthu zilili basi. Anthu ambiri akuti zinthu izi maboma ambiri amagwanazo m'mavuto, makamaka mukapanda kuzikonza koyambirira komwe kapena kuti mmawa mwa ulamuliro wanu. Komabe zimene Gangata akuiwala ndizokuti zinthu ngati izi, mayankhulidwe ngati awa mukuyankhula motere zimagwetsa maboma ambiri, makamaka anthu ochuluka amaganiza kuti ndiye kuti zimene mukungofuna ndikupindulira mboma basi koma osati kupindulira anthu. Anthu amalankhula kuti kukonza zinthu ndipoyamba, ndipo mmene zayambiramo zinthu zikuoneka ngati zikhonza kusokonekera chifukwa chakuti mukalephera kukonza zinthu poyamba zimakhala zovuta kuti muzazikonzenso. Zikuoneka kuti mwina alipo ena ku DPP akungotenga azibale komanso azinzawo ndikukawasiya mnyumba zachifumu m'maofesi pamene anthu ena amene adavutikira sakuganiziridwa. Gwape ameneyo mwapha koma musaziphangire chonde. Tiyeni timvesesane kuti nafenso tikufuna titapindula anthu akumuzi
anthu amene nthawi zonse timakhalira moyo okuti lero tidyanji, nafenso tikufuna titapindula kuti zimene mungakambirane kumphikako nafenso zilipeze. Izo zili apo, koma yachimanga ndiferereza alandire amalawi osati anthu a DPP okha. Komanso kuphatikizapo, inuyo mudziwa bwanji zokuti munthu oyo anavotera DPP? Muzindikira motani kuti munthu uyu ndi wa DPP? Muzindikira motani kuti munthu uyu ndi mtima wonse anavotera APM popeza kuti voti ndi mumtima? Kodi munachita kulembana ndikudziwira kuti uyu wavotera APM? Kodi muli ndi confidence kuti anthu onse amene mungawapasewo akhale anthu okuti anavotera APM? Bwanji osangoyika kuti zinthu izi tikufuna zipindulire amalawi onse, posatengera kuti uyu ndi wakuthyolo, uyu ndi wakukasungu, ndipo uyu ndi wakunthalire, posatengera kuti uyu ndi wakwajenda, uyu ndi wakumulanje, ndipo uyu ndi wakulilongwe. Tonse tikufuna titapindula nawo limodzi, posatengera kuti uyu ndi wakukasiya, uyu ndi wakwa Goliati. Tonse amonga amalawi tikufuna titapanga zinthuzi limodzi. Kodi inuyo mukutipo motani? Mutamvera speech ya Alfred Gangata mene wayankhulira, maganizo anu mukuganizapo motani? Kodi ndi zinthu zoyenerera kuti vice president azikayankhula mwathamo motere? Kodi ndi zinthu zabwino kuti vice president wa dziko aziyankhula motere? State minister nkumayankhula mwathamo? Well, and mukandifunsa funso langa, being honest, ndikuwuzani kuti nthawi zina zake kulekerera kumakhonza kubweretsa mavuto aakulu amene muzalephera kuwapewa pa mawa. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatirayi.